Адыгэмэ джырэ илъэсыкӏэ къызщыхьатэм ыпэкӏэ тхьэмафэ иӏэу кӏымэфэ тыгъэгъаз аӏоти, кӏымафэм тыгъэр зы лъэхъанэ къэуцушъ, мэфищрэ ай фэдэу щэты. Етӏанэ мафэм хэхъонэу зырегъажьэкӏэ, джа итӏокӏырэ тӏурэ итӏокӏырэ щырэ мафэм адыгэмэ ар хагъэунэфыкӏытыгъ, ар Созэрэщы имаф аӏотыгъ, Саусэрыкъо имаф аӏотыгъ. Ар унагъо пэпчъ ежьыр, джа чэщэу Саусэрыкъо къэкӏот, Созэрэщ къэкӏот аӏоти, кӏо шъхьафэжьмэ ялъытыгъэу ахэмэ ацӏэхэр къаӏотыгъ. Джа ежьыр къэкӏот хьакӏэм пае унэ хэшыкӏыгъэм шхыныгъо дэгъухэр щашӏыти, щаупщэрыхьэти, ӏэнэ шъхьаф щызэрагъафэтыгъ. Етӏанэ шэу зытесым пае аӏоти, Мэкъу ӏэшӏу зэнтхъы, етӏанэ псыщалъэ а шым пае агъэуцутыгъэх ахэр, агъэхьазыртыгъэх. Ари ащ фэдэу зы фэӏо-фашӏэтыгъ. Етӏанэ а джа чэщым ехъулӏэу унагъо горэм хьакӏэ горэ къызыфихьэджэ, чэщым кӏо щыӏэнэу ар дэгъу дэдэу алъытэтыгъ, сыда пӏомэ а зыщыгугъыхэрэ Созэрэщ къыфэкӏуагъэу ар рагъапшэу джащ фэдэу насып тамыгъэу ари алъытэтыгъ. Гъэшӏэгъонэу шэн-хабзэу щыӏэхэр гъэшӏэгъонэу хьам кӏо тэ тшӏэжьхэп, нэидзагъэуи ар къэпӏотэжьынэу етӏуанэ ащ фэдэу тащыгъуазэп. Нэидзагъэр ары зэкӏэ ищыкӏагъэ зэкӏэ зэкӏэлъыкӏоу бгъэцэкӏэн фаер зэкӏэ пшӏэмэ ары, ары пях къыхэмынэу. Ары нэидзагъ зыфаӏорэр. Хыӏушъо шапсыгъэмэ шэн гъэшӏэгъонхэр ахэлъыгъ. Ахэмэ тыгъэр исп унэм къихъуахьэу тыгъэ ныбжьыкӏэр ар исп унэм къыращытыгъ. Ащ фэдэу шапсыгъэ лъэныкъо мыдэм Тӏуапсэрэ Псыфабэрэ къалэ къалэрэ азыфагу къутыр цӏыкӏу хэс а къушъхьэм Анастасиевкэ джаӏо. Джай Псынакъо аӏошъ, псыхъожъые горэ джа къутырым речъэкӏы. Джащ ӏуашъхьэ горэ ӏутыгъ метрих илъэгагъэти, ар зытӏыгъагъэр Тӏэшъу Мэдин, а Тхьам джэнэтыр къырет, ар тиапэрэ археологмэ ащыщ. Арышъ, джарырэ Морковинэу зэлъашӏэрэ археолог цӏэрыӏомрэ атӏыгъати, а джа метрих зилъэгэ ӏуашъхьэм исп унэ нэкӏ къычӏагъотэгъагъ. Джа шапсыгъэмэ къызэраӏорэр шъыд? Джа илъэсым тыгъэгъазэ къызщыхъурэ лъэхъанэм ежьыр тхьамадэхэу ежь цӏыф хэхыгъэхэр яӏах, ащ фэдэу джахэр ӏуашъхьэм ычӏэгъ чӏахьэтыгъэх, чӏэпшыхьэтыгъэх. Ащ пае чӏэпшыхьапӏэ иӏагъ ӏуашъхьэм и къыблэ къохьэпӏэ лъэныкъоджэ ихьапӏэ иӏэу, джа етӏуанэ узчӏэпшыхьэджэ Мыжъохэр зэтелъэу зэтелъэу чӏэпшыхьапӏэ кӏо джыры коридор зыфатӏорэр ары. Джай фэдэм рыпшэхэти, испы унэм ыӏупэ епшылӏэтыгъэх. ӏукор къыӏуахыти, джай кӏоцӏы ихьэхэти, ай къаӏотыгъэ шъыд джай испы унэ кӏоцӏым тыгъэ ныбжьыкӏэ цӏыкӏур къихъуахьыгъэу аӏоти къыджар къыращыти, уашъом датӏупщаети, етӏанэ мафэм хэхъонэу ригъажьэтыгъ. Джащ фэдэу, джащ фэдэу мэзибгъум тыгъэм хахъотыгъ аӏо адыгэмэ джаущтэу афэдэ шэн-хабзэхэр шапсыгъэ лъэныкъом щыӏагъ. Ащ фэдэ чӏычӏэгъ тхьэлъэӏупӏэхэри адыгэмэ ямыӏуагъэ щытэп, къушъхьэм хэсыгъэмэ испы унэхэр а шъофым исыгъэхэми ащ фэдэу чӏычӏэгъ тхьэлъэӏупӏэ яӏагъ. Ащ фэдэу чӏычӏэгъ тхьэлъэӏупӏэ Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэ илъэсым Улапэ икъыблэджэ щытӏынэу едгъэжьэгъагъ. Хьам ӏуашъхьэр умэхъыгъэу щытыгъэти, метриплӏ икууагъэу тхьэлъэӏупӏэ чӏэтэу ӏошъхьэ чӏэгъ шъыпкъэм къыщыхэдгъэщыгъ хьам зэрэпсаоу тӏын тлъэкӏыгъэп. Ар зыфэтымытӏыгъэр о ежь тхьэмэ къыуагъашӏэ, нарт къэбарми ахэт. ӏуашъхьэр зэрэумэхъыгъэр, ӏуашъхьэр зэрагъэлъапӏэтыгъэр, ӏуашъхьэр апэрэ мафэм зетэгъажьэм жьыбгъэшхо къэхъуи, мафэ ошӏугъэ, зы ошъопщэ цӏыкӏу тетыгъэп, зы жьыбгъэ цӏыкӏу щыӏап. Тракторыр зэрэтӏупщыгъэм тетэу къыздэкӏыгъэу къашӏэ, жьыбгъэшхо къилъышъ тыкъытрехы ӏуашъхьэм. Ти джа щэ трактор рэкӏофэ нэс жьыбгъэм тыкъытрихыгъ, етӏанэ нэфынэ къызэрхэднагъэр дгъэкӏуасэм фэдэу зэпэужьышъ, ӏуашъхьэр тэтӏы, мэфэ тӏокӏиплӏырэ тетӏэшъ, Октябрэм и тӏокӏымэ адэжьы дунае къызэокӏы. Нэкъуаер къепщэ. Нэкъуаер кӏымафэ къытфэзыхьырэ жьыбгъэ чъыӏэр ары. Джар къепщэнэу къырегъажьэу шъуей шӏуцӏэхэр къытехьэшъ, ощхыр къырегъажьэ, ощхэу къещхырэр мылы техъуахьы. Джы ледяной дождь аӏошъ, ледяной дождь джа зыфаӏорэм фэдэ зэкӏэмэ атещтахьы. Тэ джы щэтырэмэ тачӏэс. Нэкъуаер кӏымафэ къытфэзыхьырэ жьыбгъэ чъыӏэр ары, ар темыр тыгъэкъокӏыпӏэ лъэныкъомкӏэ къепщэ ар. Ар къепщэ зыхъуджэ, ӏофыр шӏу щыӏэп, ай ӏо къыхьытым гъунэ иӏэп, етӏуанэ мэфиблэ къепщэу мэхъу, нахьыбэрэ къепщэу мэхъу, арышъ, нэкъуае къепщэ зыхъуджэ, кӏымафэ къызэрэсыгъэр дэгъу дэдэу цӏыфмэ къашӏэтыгъ. Сиверку раӏо урысмэ, сиверку кӏо северо-восточный ветер къызэрэпӏотымкӏэ урысыбзэкӏэ. Щэтырэр, шатер, ар чэлы, ахэр шэкӏым хэдыкӏыгъэхэу ара афэдэу экспедицием шъофым ихьэхэрэ, экспедицием щыӏэхэр зычӏэсхэрэ щэтырэ. Умэхъыгъ заколдованный. Охыпӏэр ар низина, лъэгуанэу джа иуагъэр ар. Чӏычӏэгъ тхьэлъэӏупӏэр джа къызэрэсӏуагъэм фэдэу Мабэ шъофым щизэу джа метриплӏэу ехышъ ӏошъхьэ чӏэгъым чӏычӏэгъ тхьэлъэӏупӏэ ар зэбгырыкӏы нахь зы чӏыпӏэ закъо иӏэп ар. Джа ӏошъхьэ чӏэгъым джа упшэзэ урыкӏом тенэу щыт. Етӏанэ гущыӏэм пай зы нэбгыр рыпшызэ адрэ нэбгыр къызӏукӏагъэ зыхъукӏэ таущтэу зэшӏокӏыт. Джа ыбгъуджэ хэтӏыкӏыгъэ зы нэбгырэ ифэнэу. Джа хэтӏыкӏыгъэм еӏыстэжь зы нэбгырэ ифэнэу, етӏанэ мыдрэм джэ макӏо, адрэр аджэ макӏо, джа фэдэу къэдгъэщыгъэ ӏошъхьэ гъэшӏэгъон дэд ар. Хьам къысӏоба фэдэ Темыр Кавказыр хэгъэкӏи тэ тихэгъэгу щатӏыгъэу ӏоцӏэп. Джащ фэдэу саугъэт гъэшӏэгъон дэд ау дапхъэ щыхэдгъэщыгъэр. Октябрэм тӏокӏырэ щырэм чъыӏэу градус пшӏыкӏутӏу къэхъу. Таущтэу пшӏэжьыт, чъыӏэ кӏымафэм афэдиз чъыӏэ мыхъоуи мэхъу тэ талъэныкъо гущыӏэм пай. Ти джы ар къызэтетхъожьи тыкъэкӏожьыгъэу непэ къызнэсыгъэм чӏэлъи чӏэти тшӏэрэп ыгузэгу тхьэлъэӏупӏэ зэриӏагъ гъэнэфагъэу, джа ӏуашъхьэм ыгузэгукӏэ моу иуфэнагъэу чӏыпӏэ иӏагъ, охыпӏэ. Ау ихьапӏэхэу хы къыхэдгъэщыгъагъ, арышъ, джащ къушъхьэм зэрэщылъаутыгъэм фэдэу ащи чӏычӏэгъым чӏахьэхэти, джащ фэдэу тхьэлъэӏу гуашӏытыгъэн фае. Ау гъэнэфагъэу тшӏэрэп, джащ нэмыкӏ шъофымкӏэ Темыр Кавказым ай фэдэ саугъэт къыщагъотыгъэп, имэхьани цӏыф ышӏэрэп, чӏэлъэри тшӏэнэу джы пытыдзэжьынэу амал тиӏэп. Къызыкъэсэӏожьы, ӏуашъхьэр умэхъыгъэ. Тэтӏыфэ нэс тракторнэ бригадэм тесыгъэти, шъыд темыхъуахьыгъай. Мафэ къэс зы бэлахь гощ хъутыгъ, е зыгорэ ушъорэкӏытыгъ, е зыгорэ къутэтыгъ. Комбайнэу натрыфэу ӏузыхыжьытыгъэ хэстахьыгъ. Чылэм щыщ хъулъфыгъэгум трактор аӏыхи чӏыпӏырытӏахьыгъ. Етӏанэ бригадирэу бригадэм тетыгъэ зэу запсэ хъугъэ. В общем, зы хъун, зы хъун хъугъэп ӏуашъхьэ тэтӏыфэ нэс. Дунаим тет лъэпкъ зэфэшъхьафхэми зэкӏэмэ зы шэн-хабзэ горэ ахэлъ адыгэми ащ фэдэу бэдэд агъэцакӏэу илъэсым къыкӏоцӏ ай фэдэ фэӏо-фашӏэу иӏагъэхэр. Ахэмэ зэу ащыщ илъэсыкӏэу къихьэрэм зэрэпэгъокӏытгъэхэр. Ар кӏо адыгэхэмкӏэ гъэтхапэр ары тэ зыдгъэмэфэкӏырэр, ау джы щыӏэныгъэ зэрэкӏоу дунэе нэшанэхэр лъэпкъым къызэрэхахьэм елъытыгъэу джар Мары январым изэр ары зэрэдунаер зэрэхагъэунэфыкӏыгъэр адыгэхэми хагъэунэфыкӏы. Апэрэ мафэу унэгъо мэфэкӏ, ятӏонэрэ мэфэкӏ мафэр, итӏокӏырэ тӏурэр адыгэмэ зэрагъэмэфэкӏытыгъэр, ар чылэгъо мэфэкӏыгъ ар. Ящэнэрэр гушӏокӏо гушӏокӏо маф, ар зэфакӏотыгъ, гушӏуакӏо, зэӏахьылхэр, зэныбджэгъухэр чылэм кӏо зэшӏакӏ дэсхэр, етӏуанэ нэмыкӏ чылэ кӏотыгъэх. Ащ фэдэу шэн-хабзэхэр. Етӏуанэ унагъо пэпчъи чылэгъо мэфэкӏми пае Мэзым къыщыраупкӏытыгъ е хьамщытӏэ чъыг, е къужъэе чъыг цӏыкӏу къутамибл готэу. Джа къутамхэр гуаупкӏи, куамэхэр къагъанэти, унэм къахьыти, гущыӏэм пае унэгъо мэфэкӏым джар ӏэгум щагъэкӏэракӏэти, кусэ дахэхэр зэмышъогъоу палъэтыгъ, етӏуанэ ӏэшӏужъ гоу палъэтыгъ, етӏуанэ ышъхьапэ къоехьал. Гъозагъэ, дэхэ дэдэу, мыинэу палъэтыгъ, джай фэдэу, джай фэдэу. Етӏанэ шэф остыгъэхэу блы палъэтыгъ. Ахэр ыджы пылъагъэхэу унэм къырахьэти, ар машӏо кӏэзгъэнэн фэягъэр блэкӏыгъэ илъэсым агъэфедэгъэгъэ шэф остыгъэу джа стафэу къэнагъэм кӏагъанэти, джы ащ иджы унагъом анахь нысакӏэу исым Хигъанэтыгъ. Нысакӏэ афэдэ ямыӏэ зыхъукӏэ, пшъашъэмэ анахь ныбжьыкӏэу унагъом исым джар ратыти, тыгъэкъокӏыпӏэ лъэныкъомкӏэ ынэӏу гъэзагъэу джа къыратыгъэ стафэм машӏо пыхагъанэти, мыдрэ шэф остыгъэу а комиблымэ апыгъэнагъэмэ ахигъанэтыгъ. Джай фэдэ фэӏо-фашӏэхэр агъэцакӏэтыгъ. Ау хъулъфыгъэхэр зэхэтэу хъулъфыгъэмэ ахагъэнэн зыхъукӏэ. Анахь ныбжьыкӏэу, анахьыкӏэу ахэтым ратыти, анахьыкӏэр а фэӏо-фашӏэр зыгъэцакӏэтыгъэр. Ижъи адыгэмэ тӏыщэ аӏотыгъ нахь къурмэн аӏотыгъэп. Унагъо пэпчъ ежьыр джэныкъо машӏоу бысымгуащэ зыпщэрахьырэм елъытыгъэу, джащ фэгъэхьыгъэу тӏыщэ ашӏытыгъ. Мэшӏошъхьэ тӏыщэр ары тӏы, кӏо былымхэр нахь аукӏытыгъэба, ар нахь былым пӏашъэри етӏуанэ мыдрэ ӏэщ хьажъгъужъ аӏоу кӏо мэлхэр, кӏо пчэнхэр ай фэдэу илъэсыкӏэм пай аукӏытыгъэп, мы пчэнхэр зыфаукӏытыгъэр ар тхьэлъэӏу ӏофмэ апай, мы пчэнхэр ары ыл нахь дэгъоу алъытэтыгъэти, ар ащ фэдэ тхьэлъэӏумэ нахь ащагъэфедэтыгъ. Ау мыдрэ цӏыфмэ ягъэмэфэкӏ тхьэлъэӏумэ апай тӏыхэр, етӏуанэ былым пӏашъэхэр, етӏуанэ адыгэмэ ашӏэтыгъэр апэрэ мафэр унэгъо мэфэкӏ. Ар джэныкъом пае а тӏыщэр къурмэн ашӏыгъэба, джы гущыӏэм пае псэушъхьэ. Ау чылэ мэфэкӏы зыхъукӏи ятӏонэрэ мафэм илъэсыкӏэм зэрэ чылэ зэхэӏабэти, былым пӏашъэ е шкӏэхъужъ горэ, е чэм бгъэпщэр горэ ащэфыти, джары чылэ гузэгу арап ар. Ар адыгэ чылагъо пэпчъ иӏэтыгъ тхьэлъэӏупӏэ. Кӏо, тхьэчӏэгъ аӏотыгъ ар чъыгэе мэзхэр етӏуанэ, етӏуанэ е чъыгэе шъхьафэу, е къужъэе шъхьафэу, чылэм пэблагъэу е мэз ӏупэ афэдэу зыдэщытыгом хъулъфыгъэхэр щызэрэугъоити, агъэнафэтыгъ ай, чылэм е анахьыжъэу дэсыр ара, е чылэ тхьаматэр ара а фэӏо-фашӏэр зэрищэнэу. Джащ фэӏо-фашӏэр римыгъажьэзэ, шъэжъые кӏэлъыкӏыгъэ дэгъу дэдэу шъэжъые тегъэпсыхьагъэ фахьыти, а тхьаматэм къыратытыгъ. Къызыратыджэ, тхьэлъэӏу кӏако къыӏоти, къыгот хъулъфыгъэм ритыгъ лӏыжъым. Ритыти, адрэ лӏыжъым джабгъумкӏэ къыготым ритызэ, аущтэу зэӏэпахызэ, хъулъфыгъэу къырихьылӏагъэ а фэӏо-фашӏэм зэкӏэ шъэжъыем енэсытыгъ. Етӏанэ а тхьаматэм къыратыжьыти, тхьаматэм шъэжъыем нэмыкӏэу етӏани адрэ ӏэмкӏэ Бахъсымэ ӏэгубжъэ ӏэгу къырагъэуцоти, а шкӏэхъужъэу е былым пӏашъэу аукӏынэу къыращэлӏагъэм екӏуалӏэти, ащ бахъсымэ тӏэкӏу ынатӏэ тыригъаткӏоти, шъэжъыем ыбгъужьэ ынатӏэ теӏабэтыгъ. Тхьэлъэӏу къыӏоти, етӏанэ а былымыр шӏозыбзынэу агъэнэфэгъэ хъулъфыгъэм шъэжъыер ритытыгъ. Ритыти, псэушъхьэр ай щышӏуабзыти, лъэу кӏэчъырэри чӏыгум хагъэлъадэтыгъэп ай. Джар амал иӏэмэ зы шыкъугом рагъэгъуаети, хъулъфыгъэхэр екӏуалӏэти, цые къуапэхэр хагъаотыгъ. Етӏанэ бзыхьаф цӏыкӏухэр хагъаоти, а унагъом къахьыжьыти, ар илъэсым къыкӏоцӏы унагъом зыпари имыфыкъукӏынэу унагъо зэкӏэ дэгъоу зэтетэу илъэсым щытыным пае а бзыхьаф цӏыкӏоу кусэу лъым хагъэуагъэр унагъом къахьыжьыти, ар илъытыгъ. Етӏанэ а шъэжъыеу былымэр зэрэшӏуабзыгъэр зэрэзэӏахыгъэр ежь тхьаматэу а фэӏо-фашӏэ зыгъэцакӏэрэм шӏухьафтынэу къыратыжьытыгъ. Ау етӏани мыщ дэжьым къыхэгъэщыгъэн фаер зыщышӏуабзыгъэм дэжь ышъо щытырахытыгъэп. Нэмыкӏ чӏыпӏэ етӏуанэ щызэӏахытыгъ. Зэкӏэ фэӏо-фашӏэу а тӏыщэм ехьылӏагъэр зэкӏэ чӏыпӏэ фэшъхьаф а псэушъхьэ аукӏыгъэр ахьызэ зэӏахыти, етӏанэ ар лыхэр аупкӏатэти, Бзылъфыгъэу къекӏолӏагъэхэмэ етӏанэ аупщэрахьытыгъ ар. Аупщэрахьыти, ар мэфэкӏым анахь шхыныгъо шъхьаӏэу афэдэу хъутыгъ. Мэшӏошъхьэчэт аӏо адрэ. А мэшӏошъхьэчэтыр джыркӏо щагубзыухэр бгъэфедэн плъэкӏынэу зэрэщытым елъытыгъэу джырэ лъэхъаным цӏыфмэ зэшӏокӏ хъатэ зэряӏэм пай ари къурмэн папкӏэу тӏыщэ пшӏы хъут. Джы щагу афэдэу бзыухэр.